Merhaba dostum, ben Vatnela. Koskoca bir yıl geçti dostum, hadi bunu kutlayalım. Dostum, bu yıl senin için pek iyi geçmediğini biliyorum. Ekrana bu şekilde bakıyorsun. Ama hiç merak etme, arkana yaslan ve videonun keyfini çıkar. Çünkü bugün 2022 yılını güzelleştiren tam 16 oyuna bakacağız. Ve merak etme, bu listede de diğerleri gibi her tarz oyun var. Bu yüzden illa kendine güzel bir tane oyun bulacaksın. Hadi 2022 bitmeden listeye geçelim. Hop kanki, başlamadan önce kısa bir açıklama yapmam lazım. Şimdi listede bazı paralı oyunlar var. Ben de bunların fiyatlarına bakmaya çalıştım ama benim telefon 30 ondan hallice olduğu için kaldırmadığı oyunlar da oldu. Ben de gittim arkadaşların telefonundan baktım ve fiyatların değiştiğini fark ettim. Ve o yüzden sadece internetteki dolar üzerinden fiyatları almaya çalıştım. Bu ortalama bir değer ama tabi telefonunuz için değişebilir. Bu yüzden kendinizin kontrol etmesi en doğrusu olacaktır. Biliyorum videonun girişini bayağı bir uzattım ama yattı balık yan gider deyip seni aşağıda bulunan abone ol düğmesinden kanala abone olmaya davet ediyorum. Hadi devam. NANI?! Disney Mirrorverse. Hepimizin geçmişine yer etmiş karakterlerle dolu bir dünyada geçen bir oyunla başlayalım. Bu oyunda Disney ve Pixar karakterleriyle bir tane takım oluşturuyoruz. Bu takım 2 veya 3 kişilik oluyor. Oluşturduğumuz karakterlerle de güzel bir hikaye eşliğinde Disney ve Pixar karakterleriyle savaşıyoruz. Oyunun ana mantığı genelde bir hikaye eşliğinde bölümden bölüme gittiğiniz veya da zindanlara girdiğiniz bir mantıkta. Ama tabi karakterinizi geliştirme, yeni karakterler elde etme gibi birçok amacınızda bulunuyor. Ve her karakterin ayrı saldırı ve savunma biçimi olduğundan oyunda taktiksel bir şekilde oynamanız gerekiyor. Oyunun grafik yapısına bakacak olursak grafik yönünden oldukça tatmin edici olduğu söylenebilir. Gerek arka plan gerekse karakter tasarımlarıyla gayet güzel bir grafik yapısı var ve bu oyun bize nasıl bir sisteme patlar derseniz oyunu oynamanız için iyi sınıf bir tane telefona sahip olmanız lazım ve boyut olarak da 1.6 GB'lık bir boyuta sahip ve Türkçe dil seçeneğine de sahip. NANI?! Desta The Memories Between. Bu oyun bir Netflix özel oyunu. Eğer Netflix'iniz varsa filmin yanında ücretsiz bir oyunu da oynayabilirsiniz. Öncelikle oyun güzel bir hikaye eşliğinde giden, bu hikayeye göre de karakterinizin rüyalarında düşmanlarıyla kapıştığınız bir sıra tabanlı oyun. Oyunu biraz özetleyecek olursak karakterinizin elinde bir tane top var. Düşmanlarınız da aynı şekilde ve engellerle dolu bir alanda rakibinizden kaçıp topu duvarlardan sektirerek veya üstten atarak onu yenmeye çalışıyorsunuz. Tabi bu hamleleri sıralı bir şekilde yapıyorsunuz ve bu şekilde güzel bir strateji eşliğinde oynamaya çalışıyorsunuz. Oyunun grafikleri oldukça güzel denilebilir. Bir kere güzel bir atmosferde ve stilize tarzda kendine has grafikleri var. Top ve karakter efektleri de gayet hoş. Sistem gereksinimlerine bakacak olursak maalesef ki gene iyi sınıf bir tane telefonunuzun olması gerekli ve 1.1 GB'lık bir alan gerekli. NANI?! Yu-Gi-Oh! Cross Duel. Şimdiki oyunumuz anime severler için güzel bir strateji oyunu. Yu-Gi-Oh! İzleyenler bilir. Bu animede karakterlerimizin kart desteleri vardı ve her kartta değişik yaratıklar vardı. Bu yaratıkların güçlü veya zayıf yönlerini kullanarak güzel bir savaş yapıyorlardı. İşte bu oyunda da aynı mantık var. Animedeki 7 tane ana karakter var. Bu karakterleri kullanarak ve kendinize güzel ve mantıklı desteler yaparak 4 kişilik bir stratejik savaşına giriyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlarınızla Yu-Gi-Oh'taki canavarlara karşı savaşma ve tek oyunculu modlar da var. Oyun grafik konusunda gayet başarılı. Kartlardaki canavarlarınız ekranda cidden güzel grafikleri eşliğinde savaşıyor ve görsel şölen yaşıyorsunuz. Ama maalesef ki bu oyun da size birazcık pahalıya patlıyor ve iyi sınıf bir telefon istiyor. Biliyorum 3 defadır yüksek sınıf deyip duruyorum. Orta sınıf ve düşük sınıf telefonlu kankalarım birazcık kırılıyor bu duruma. Ama merak etmeyin, bu biraz liste sıralamasını rastgele yapmamdan kaynaklı. Listede 33 onla bile oynayabileceğiniz oyunlar var. Ama biraz az çünkü oyunlar yeni ve hep üst düzey grafiklerde ama gene de var. Ve bu oyunumuzun boyutu ise 852 MB ve maalesef Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. NANI?! Marvel Snap. Bu oyun adından anlayabileceğimiz gibi Marvel evreninde geçen bir oyun. Öncelikle oyun bir kart oyunu. Oyunda her kart bir Marvel evrenindeki kahramanı ve kötü adamı temsil ediyor. Ve bir yeteneği var. Ve siz yeteneklerini doğru bir kombinle kullanarak rakibinizden daha güçlü bir şekilde oyunu tamamlamaya çalışıyorsunuz. Ayrıca oyunda 3 farklı koridorda savaşıyorsunuz. Ve her koridorda üstün olmanız çok zor. Yani genelde oyunlar kafa kafaya gidiyor. Ve oyunda verdiğiniz hızlı oynayışla 3-4 dakikalık bir adrenalin çılgınlığı yaşıyorsunuz. Oyunun grafik yapısına bakacak olursak aslında bir kart oyunu olduğu için çok da bakmaya gerek bile yok. Normal işte. Sistem gereksinimlerine bakacak olursak da orta sınıf ve üstü telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca Türkçe dil seçeneği de mevcut. NANI?! Nose Heart. Bu oyun bir MMORPG oyunu. Yani kocaman bir evrende diğer insanlarla güzel bir macera atıyorsunuz veya da tek başınıza zaman geçiriyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Oyun başta size biraz uzunca bir hikayeyle her şeyi öğretiyor. Sonra ise siz kafanıza göre ister at koşturuyorsunuz, ister canavar kesiyorsunuz, isterseniz de diğer insanlarla sosyalleşiyorsunuz ve bu şekilde oynuyorsunuz. Oyun grafik yönünden oldukça iyi. Kocaman haritanın en ufak detaylarına kadar ve çimlerin hareketlerine kadar oldukça görsel şölen yaşatacak şekilde yapılmış ve oyunun sistem gereksinimlerine bakacak
bakacak olursak da orta sınıf telefonlarda ve üstü telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve 4 GB bir boyuta sahip. Ama maalesef ki Türkçe dil seçeneği yok. 何 Diablo Immortal. Bu oyunu çoğumuz bilir. Kanalımızda da geçen seneden beridir gelmesini beklediğimiz oyunlardan bir tanesi. Ama hiç duymamışlar için oyunun mantığı aslında bir rol yapma oyunu. Bir karakter seçiyorsunuz. Oyunda toplam 6 tane sınıf var ve bunlar da oynanış şeklinize göre değişiyor. Siz de bir tane seçip haritadaki değişik güçleri olan canavarlardan kaçma ve savaşma yarışına atılıyorsunuz. Onlardan düşen eşyalarla kendinizi geliştirip çeşitli etkinlikler yaparak da kendinizi daha fazla geliştirip haritada racon kesmeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda oyun genelde canavar kesmeye dayansa da diğer insanlarla da savaşma fırsatınız var. Oyunun grafiklerine bakacak olursak oyun biraz karanlık bir atmosferi olmasına rağmen çok güzel detaylarla şekillendirilmiş 10 numara grafikleri var ve karakterlerinizin yeteneklerinin efektleriyle de hem görsel şölen yaşayıp hem de düşmanlarınızı harbiden vurduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Fakat oyun iyi sınıf bir tane telefon istiyor ve boyut olarak da 15 GB'a kadar çıkıyor ve maalesef ki Türkçe dil seçeneği de bulunmuyor. 何 Streets of Rage 4. Bu oyun eski dövüş tarzında bir aksiyon oyunu. Oyunun grafiklerine kadar eski Atari oyunlarına bağlı kalınmış fakat günümüz mobil cihazlarına da güzel bir mantıkla bağlayarak eğlenceli bir oyun yapmışlar. Oyunda hikaye ve 1vs1 bölümler var ve bölümlerde rakiplerinize gerektiği yerlerde dalarak, gerektiği yerlerde kaçarak güzel adrenalin patlamalarıyla dolu bir anlar yaşıyorsunuz. Ayrıca bu aksiyon dolu dakikalarda güzel ve birazcık klişe bir tane hikayesi eşlik ediyor. Aynı zamanda farklı karakterlere de oynuyorsunuz. Oyunun grafik yapısına bakmak gerekirse eski tadı koruyup piksel tarzda devam etmişler ve biraz eski dursa da yeni oyun olduğunu hissettirecek detaylara da sahip. Oyunun sistem gelişimine bakacak olursak nasıl oldu bilinmez ama bu oyun ne kadar eski durmasına rağmen modern olduğu için üst sınıf bir telefon gerektiriyor ve boyut olarak da 1.7 GB'lık bir boyuta sahip. Türkçe dil seçeneği de bulunmuyor ve ortalama $8 bir ücreti sahip. Ama tabi başta da uyardığım gibi kendinizin bakmasında fayda var. Çünkü bazen büyük indirimlere girip 3 TL gibi fiyatlara da inmesi olası. 3 TL'ye de cidden bedava oyun. Abartma o kadar olmaz demeyin, bu şekilde gördüğüm bir sürü oyun var. 何 Total War Medieval 2. Bu oyun bir sıra tabanlı strateji oyunu. Oyunda siz orta çağda ülkelerden birisini kontrol ediyorsunuz ve gerek düşmanlarınızla gerekse müttefiklerinizle güzel savaşlar ve akıl oyunları çeviriyorsunuz. Oyunun sıra tabanı aslında sadece haritalarda var. Savaşları ise ordunuzu gerçek zamanlı olarak kontrol ederek gerçekleştiriyorsunuz. Ayrıca oyunda yapabileceğiniz ve yapmanız gerekli tonlarca şeyler var. Diğer ülkelere elçi göndermeden işgal ettiğiniz ülkelerin dinlerini kontrol etmeye kadar her şey sizin kontrolünüz altında oluyor ki son söylediğim birazcık isyan riski taşıyor. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor ve dış politikalardan iç politikalara oyunun her şeyini kontrol edebiliyorsunuz. Ve oyun uzun soluklu bir oyun olduğu için ve sürekli her şeyi kontrol etmeniz gerektiği için günlerce eğlenceli bir biçimde oynayabiliyorsunuz. Ayrıca oyunda sizin oynayış şeklinize göre güzel bir tane hikaye de size eşlik ediyor. Oyunun grafiklerine gelecek olursak harita üzerinde gayet güzel grafikleri olduğunu söylemem gerek ve en ince detaylarına kadar düşünülmüş bir oynayış eşliğinde bu grafiklerle gayet güzel zamanlar geçiriyorsunuz. Aynı zamanda şehire casus gönderdiğinizde girişi gibi çeşitli ara sahnelerle dolu bir oyun. Bu ara sahnelerde de grafikleri gayet iyi. Savaşlar da grafik yönden göze iyi derecede görünüyor. Sistem geliştirmene gelecek olursak oyun amiral gemisi cihazlar istiyor. Amiral gemisi söylemini bilmeyenler için markanın en iddialı cihazları oluyor. Ayrıca iyi sınıf bir telefonunuzun olduğunu düşünüyorsanız almadan önce oyun açıklamalarını okumanızı tavsiye ederim. Orada da bazı cihazlarda oyunun indirilebileceğini ama telefonun kaldırmayacağı yazıyor. Yani bir kontrol etmekte fayda var. Boyut olarak da 2.1 GB'lık bir boyuta sahip ve ortalama $15'lık bir ücreti sahip. Tabi internette yazan bu sizin cihazınıza göre değişir. 何 Apex Legends. Bu oyunda bayağı bilindik bir oyun ve bu senede çıkmasını takip eden bir sürü insan vardı. Oyun ana mantık olarak bir Battle Royale oyunu. Yani sizi ve belli bir sayıda insanı harita yatıyor ve haritada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Belli bir alan var ve bu alanda giderek küçülerek ortalığı kızıştırıyor. Bu türün en büyük temsilcilerden olan PUBG'yi bilirsiniz. Bu oyunda o tarzda olmasına rağmen ondan çok daha seri, atlamalı, zıplamalı ve sürekli aksiyonu ön planda tutan bir oynayışa sahip. Haritası ise buna müsait bir şekilde tasarlanmış. Ayrıca oyunda karakterlerinizin özel yetenekleri de var. Onları kullanarak rakiplerinize taktiksel olarak da fark atmaya çalışıyorsunuz. Ve isterseniz takım kurup ekipli bir şekilde savaşabiliyorsunuz. Oyunun grafikleri de gayet hoş ve oyunun zaman olarak daha ileride geçen havasını da gayet güzel yansıtıyor. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü telefonlarla rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Boyut olarak da 3.9 GB'lık bir boyutu var ve Türkçe dil seçeneğine de sahip. 何
Undercamber. Bu oyunumuz bir RPG oyunu, yani rol yapma oyunu. Oyunda aslında bir tane sınıf yok. Sınıfınızı tamamen kendi geliştirdiğiniz yetenekler ve silahlarınızla siz oluşturuyorsunuz ve kocaman dünyasında canavarlar kesiyorsunuz veya da diğer insanlarla lonca savaşları gibi birçok maceraya atılıyorsunuz. Aynı zamanda siz oyunu oynarken arka planda çiftçilik ve avcılıkla ilgili bir hikaye de size eşlik ediyor ve oyunda kendi oluşturduğunuz skill ağacı ve düşman canavarların saldırı ve savunma biçimleriyle onlarca combo oluşuyor ve sürekli bir oynayış içine girebiliyorsunuz. Ama oyunun yeni olmasının da getirdiği büyük bir optimizasyon sorunu var. Hatta yapımcılar da artık illallah etmiş ve oyun açılmıyor diyenlere silip tekrar yükleyin diyorlar. İşin garip yanı da bazen işe yarıyor. Oyunun grafikleri oldukça güzel. Gerek dünyasının havası gerekse skill'lerin efektleri çok güzel grafiklerle süslenmiş. Yani eğer telefonunuza sıkıntı çıkarmazsa gözünüzü doyuracak bir görselle oyunu oynayacaksınız. Oyunun sistem gelişimine bakacak olursak da orta sınıf ve üstü cihazlarda oynayabilirsiniz ve boyut olarak 4 GB'lık bir başlangıç boyutu istiyor. Maalesef de Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. 何 Ni no Kuni Crossword. Gene bir rol yapma oyunumuz var. Bu oyunda eski zamanlarda fantastik bir dünyada karakterimizi yönetiyoruz. Aynı zamanda güzel bir hikaye eşliğinde açık dünyada geziniyoruz. Oyunda hikaye eşliğinde onlarca farklı görev yapıyorsunuz. Bu şekilde de oyunu uzun süre sıkılmadan oynamanızı sağlıyor. Aynı zamanda oyunda 5 farklı sınıfla devam ediyorsunuz ve çiftçilik yapmaya kadar her tarzda oynayabiliyorsunuz. Bu süre zarfında diğer insanlarla da etkileşimde oluyorsunuz ve kendi krallığınızı sunucunun en iyisi yapmaya çalışıyorsunuz. Oyun grafikler konusunda gayet iddialı. Garip bir grafik tarzı var. Birazcık basitleştirilmiş ama aynı zamanda kaliteli. Aynı zamanda çizgilerin üzeri daha da belli. Yani kısaca biraz daha stilist denilebilir. Sistem gereksinimleri ise düşük sınıfla orta sınıf cihazlar arasında başlayan bir stille. Boyut olarak da 1.6 GB'lık bir boyuta sahip ve Türkçe dil seçeneği de maalesef yok. Hatta İngilizce ve Korece olan iki dil gibi çeşitsiz bir dil adına sahip. 何 This Light. Bu oyunumuz bir sıra tabanlı strateji oyunu. Oyunda bir sürü karakter var ve her karakterin de farklı özellikleri var. Aynı zamanda her karakter dünyadaki mitolojik ve destansı karakterlerden ilham alınarak tasarlanmış ve buna bağlı hikayelerle süslenmiş ve oyunda garip bir sistem de var. Her karakterin yorumlama yerleri var. Orada karakterler hakkında diğer insanların yorumlarını bulabiliyorsunuz ve diğer insanların o karakterleri hangi destelerde kullandıklarını da görebiliyorsunuz. Bu şekilde stratejilerinizi geliştirebiliyorsunuz. Oynayışta da bir hikaye eşliğinde bölümlerden bölümlere koşturuyorsunuz ve hem rakibinize göre hem de kendi sisteminize göre güzel stratejiler yaparak oynuyorsunuz. Oyun grafikler konusunda bayağı iddialı. Neon tarzında aydınlatmalarıyla yeni tarz bir grafik yapısı var ve gerek oyun dinamiğiyle gerekse karakterlerin tasarımıyla gayet uyumlu grafiklerle görsel şölen yaratmışlar denilebilir. Ayrıca sesler de bir hayli oyun ritmine uygun ve gaza getiren cinsler. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak düşük sınıf telefonlarda bile oynayabilirsiniz ve boyut olarak da 875 MB'lık bir boyuta sahip ve maalesef Türkçe dil seçeneğinde bulunmuyor. 何 The Path Within. Bu oyun sadece coop tarzda oynayabileceğiniz bir oyun. Yani arkadaşlarınızla iletişim halinde olmanız gerekiyor ve ekranda gördüklerinizi birbirinize anlatarak oyunun bulmacalarını çözmeye çalışıyorsunuz. Oyun çok çeşitli bulmacalar ile süslenmiş ve bazen bulmaca bazen ise zaman yarışlarıyla arkadaşlarınızla keyifli zaman geçirmenizi sağlıyor ya da manita adayınızla bu oyun kesin iş yapar. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve arka planda Discord kaldıran bir cihaz lazım. Bu arada eğer arkadaşım yok diyorsanız açıklamalarda Discord sunucumuz var. Oradan bir arkadaş bulabilirsiniz. Boyut olarak 400 MB bir boyuta sahip ve $3'lık bir ücrete sahip. Yani 2 kişi $6 bayılmanız lazım maalesef. 何 Summoners War Chronicles. Bu oyun bir MMORPG oyunu. Oyunda kocaman bir tane dünya ve kocaman bir tane hikaye var. Size bu macerada yanınızda olması için canavarlar buluyorsunuz. Bu canavarların her biri rakibinize göre özellikleri avantaj ya da dezavantaj sağlıyor. Mesela rakip ateşse ateş canavarınız iş yapmazken su canavarınız canını okuyor. Aynı zamanda oyunun diğer insanlarla da savaşabiliyorsunuz ve oyunun kocaman haritasında çiftçilikten tutun balık tutmaya kadar çok çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz. Grafik konusunda da oldukça iyi oldukları söylenebilir. Özellikle karakterlerin çok tatlı çizimleri eşliğinde çok ayrıntılı ve rengarenk tasarlanmış görsel şölen yaratan grafikler eşliğinde oyunu oynuyorsunuz. Oyunu oynamak için iyi sınıf bir cihaza sahip olmanız lazım ve boyut olarak da 3.9 GB'lık bir boyut lazım ve maalesef ki Türkçe dil seçeneği de bulunmuyor. 何 20 Minutes Till Dawn. Bu oyun full tempo aksiyon üzerine bir oyun. Oyun piksel tarzda ve karakterlerinizi tepeden görüyorsunuz. Size doğru giderek güçlenen bir düşman sürüsü geliyor ve siz 20 dakika boyunca onlardan kaçmaya veya da onları indirmeye çalışıyorsunuz. Oyunun bu kadar basit durduğuna bakmayın. Oyunda onlarca farklı skill ve combo çeşidiyle bir hayli çeşitlilik sunuyor. Aynı zamanda enfes müzikler eşliğinde 20 dakika kafayı buluyorsunuz. Grafiklere bakarsak dediğim gibi oyun piksel tarzında yani tartışma konusu yaratabilir. Sevenleri de var
var, sevmeyenleri de var. Fakat piksel de olsa detayları 10 numara yaptıkları bir gerçek. Sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve boyut olarak 142 MB'lık bir boyuta sahip ve ortalama $3 bir ücrete sahip, yani 50 TL. 何 Dungeons of Dreadrak ve son oyunumuz. Bu oyun bir rol yapma oyunu. Oyunda güzel bir hikaye içinde bir dağa giriyorsunuz. Bu dağ 100 kat aşağıya gidiyor ve her katta kıvrak zeka gerektiren bölümler var. Bu bölümlerdeki bulmacaları ve hız gerektiren alanları çözerek aşağı katlara inmeye çalışıyorsunuz ve elinizde de sadece bir tane çakı var. Oyun birazcık basit gelmiş olabilir ama oyunun onlarca oyun eleştiri kuruluşundan iyi görüşler almasını da atlatmak isterim. Grafikler konusunda çok detaylı grafikleri var fakat gene de piksel tarzda. Bu yüzden biraz da sizin zevkinize kalıyor. Fakat bölüm tasarımı ve kurgu konusunda inanılmaz bir oyun. Sistem gereksinimlerine bakacak olursak nasıl lan diyeceksiniz ama oyun iyi sınıf telefonlarda ve bazı orta sınıf telefonlarda oynanabiliyor. Boyut olarak da 228 MB'lık bir boyuta sahip ve maalesef ki Türkçe dil seçeneği de bulunmuyor. Ve dostum artık listemizin sonuna ulaştık. Videoyu bu güzel keman sesiyle kapatıyorum. Sen de bir yandan dinlerken bir yandan da kanalımıza abone olup bize katılmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.